Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, hem isteerim sölemää, ani büün önemli bir programamız ADR olmalı. Onuştan teklif ederim herkezinizi bizimnän birliktä büün dä olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza geeri döndüynän bän tanıştıracam sizi programamızın musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, "Gagauziya gün-gündän" programasında her gün ya da sıkça lafederiz onun için, ani dilimizin durumu diil pek ii uurda büünkü gündä bulunêr. Hem her zaman teklif ederiz, hem söleeriz, danışêrız siiredicilerä, yaşayannara: utanmayın, korkmayın, lafedin, çünkü dilimizin kaybelmäk kertiinä etiştik. Onuştan dilimizä lääzım taa büük dikkatlık verelim hem saip çıkalım. Bu neetlän türlü yarışmaklar, türlü olaylar, toplantılar Gagauziyada geçirilerlär. Hepsi kurumnarlan. Gagauziya radio televizionu aktiv pay alêr bu uurda, okullar bitki yılların süresindä taa aktiv başladılar olmaa. Komrat devlet universiteti, Bilim aaraştırma merkezi, Üüretmäk bakannıı, bir dä baamsız kurumnar da var, angıları saymadan kendi zaametlerini, kendi kuvedini bu uura koyêrlar. İsteerim sölemää, ani biz büün lafedecez gagauz dilin ilerlemesi için, onu korumak hem ilerletmäk kolaylıkları için. Büün bizdä studiyamızda bulunêr filologiya bilgilerindä doktor Güllü Karanfil hem Miras kurumun azası, öndercisiysiniz mi? Başı. Başıysınız. Zaman hayır olsun, Güllü hanım, hoş geldiniz studiyamıza. Çok saa olun, hoş bulduk hepsinizi. Söledim, ani baamsız kurumnar da devlet kurumnarından ayırı savaşêrlar kuvedlerinä görä ilerletmää hem yapmaa ölä, ani koymaa kendi katkısını bu problemanın çözülmesinä. Bu günnerdä "Lafet gagauzça" beş yarışmanın çıkışları yapıldılar. İsteerim dönelim biraz istoriyaya. 5 yıl geeri mi başladı konkurs? 2020-nci yılda ilk kerä yapıldı "Lafet gagauzça", Miras organizaţiyasının adından yapıldı. Uydurarak 20-nci yıllan hem 25-inci yıllan pay alannarın sayısı zeedelendi mi? Konkursa, yarışmaya katılannarın sayısı, katılmaa isteyennärin sayısı zeedelendi mi? Hem siz 5 yıl sıra vardır. Duyêrsınız mı, ani bir gelişmä bu taraftan var? Soruş çözüler mi, yoksa o düümük, 5 yılkı düümük hep o uurda mı durêr? Siz bana dört katlı bir soruş verdiniz. Buyurun. Şindi çalışacam baştan annatmaa. İlk yarışmamızda 33 uşak vardı. Sora 25 oldu 2021-dä, 2022-dä dä genä bölä 27, yani 30-dan yukarı çıkmadı bizim sayımız. 2025-tä dä oldu, tam 30 uşak oldu. İki uşaamız da musaafir uşaamız oldu. Biz karar verdik herbir "Lafet gagauzçaya" bizim eski uşaklarımızı, ilk uşaklarımızı deyelim, gagauzçayı ilerledän ilk gelenneri, yani, nasıl demää, taa aktiv olan ilk uşakları da, onnarı da musaafir gibi çaarmaa teklif ettik. Da onnara da baaşış vermää, en az da küçüklerä vereriz. Bunu da aklınıza getireyim, ani uşak başçasını bitirmemiş, şkolaya başlamamış uşakları toplêêrız biz. Taa ileri bölä diildi. Taa ileri birinci, ikinci klaslar da var nasıl katılsınnar. Ama biz sora yavaş-yavaş dooruttuk, ani şkolaya başlamamış uşakları çaarmaa teklif ettik. Sora birazcık taa sertleştirdik. İstedik ayledä gagauzça lafedän, salt gagauzça lafedän, onnarı bulmaa zor, bilersiniz. Salt gagauzça lafedenneri bulmaa zor. İki dildä lafedän uşaklar var, ama ne yazık ki, iki dildä eer o uşak lafedärsä, mutlaka onun ilk planda durêr rus dili, sora gagauz dili. Bölä bir durum var. Ya da salt gagauzça lafedän uşaklarımız var. Ayledä, elbetki ayledä. Ayledä salt gagauzça lafedennär var, onnarın da sayısı az. Annêêrsınız mı, nasıl olêr? Ona görä biz ilk ön plana çekeriz ayledä salt gagauzça lafedän uşakları, sora da iki dildä, ama gagauzça akţentsiz lafedän, taa gözäl lafedän uşakları da alêrız bu yarışmaya, katêrız. Bu uşakların, bu aylelerin sayısı, neredä uşaklar sade gagauzça lafederlär, acaba ne kadar var mı? Pek az. Pek az dediin ne kadar? Bir-iki mi? Beş, 10 mu? Beştän çok. Beştän çok. Benim tanıdığım beş var. Ama elbetki benim tanımadığım da var. Şindi bunu da söleyim, ani bizä Baurçudan hiçbir kerä katılmadılar. Bizä Beşalmadan hiçbir kerä katılmadılar. Bän bilerim, ani Beşalmada lafedän uşaklar var. Bilerim, ani Baurçuda da var. Ama neçinsä te onnar Dizgincedän bizä katılım olmadı. Bän dä bunu istärdim sormaa, çünkü o listedä, angısını bän izledim, bän gördüm, orada Kıpçak var, Kıpçak çok var. Çadır-Lunga var, Gaydar var, Avdarma, bana kalsa, var. Var nicä yanılayım. Avdarma bu kerä yok, ama hep vardı, hep vardı. Bu kerä yoktu Avdarma. Dooru. Komrat var. Var. Kazayak var. Komrat yoktu allelä bu kerä. Kazayak var. Ama bölä küülär nicä Kongaşçık, Dizgincä sölediniz, Beşalma, Tomay, Baurçu, Kongaz. Çokmaydan, Çokmaydandan bıldır vardı. Kiryettän hiç olmadı bizdä uşak. Çokmaydandan vardı sayılêr uşaklarımız. Kongazdan da yok. Kongazdan da katılmêêr uşaklarımız. Ama bıldır vardı Kongazdan. Neçin bölä olêr? Bän bilmeerim. Görmeerlär ya onnar pasiv, beki onnar pasiv, ama bän bölä dä yapêrım. Bän Ana dilim tatlı bal sayfamızdan, Facebook sayfamızdan paylaşêrım bunu, en önemli. Ama bän hem dä bu videoyu yollêêrım uşak başçasında işleyän gagauz dili üüredicilerin sayfasına da yollêêrım bän bunu. Annêêrsınız mı? Orada 100%, ani herbir şkolanın gagauz dili, uşak başçasının gagauz dili üüredicisi görmüştür bunu. Ya ona meraklı olmadı onu yapmaa, ya da uşak yok. Bän ölä düşünerim. Ama keşke gelän yıla taa sora bu sıraladığımız küülär dä katılsınnar bu akţiyaya. Çünkü bakmayın, bu havezlendirer uşakları. Kıpçak herzaman aktiv. A Kıpçak büük, bunu da söleyelim. Ha, Çeşmäküülü bir uşacıımız vardı. Tülüküündä bu yıl yoktu Tülüküündän. Kongaz da büük, ama Kongaz pasiv. Ama Kıpçak aktiv bu konularda. Kongaşçı söledim, ama Kongaşçıktan vardı. Onnar Kongaşçıktan çıkmaları, ama yaşêêrlar başka devletlerdä. Onnar da vardı. Leo hem onun... Da, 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 Leoylan Dari. Onnar, bunu da söleyim, bu bir siirek demeyecäm, aşırıda var nasıl unikal bir şey. Unikal bir şey. Unikal, ama aşırıda bunnar olêr. Bakın, biz buradayız. Biz bunu denämeeriz. Da biz lafederiz uşaklarlan rusça. Ama Darinin anası Kanadada yaşêêr, bobası ukraynalı, ama Darinin anası lafeder Dariylän gagauzça. Sade anası. Leonun anası gagauzka, ev kocası fin, yaşêêrlar Finländiyada. Finländiyada. Da. Da o uşak sade anasınnan gagauzça lafeder. Siz işidin, ne kadar onnar serbest lafederlär gagauzça. Ne yazık, ani onnar bu programaya katılamadılar. Çünkü biz, yani ödül programasına katılamadılar. Çünkü onnar artık kendi memleketlerinä döndülär. Ama o uşaklar derindän lafederlär dili. Bän sizä söleyim mi? Onnar 3 yaşında. 2-3 yaşlarında o uşacıklar. Ne olêr sebep buna? Bu var nicä baalamaa bunu ananın vatanına darsıklıınnan mı baalı? Yoksa bu kadar büük patriotluk duygusu mu bu anada var, ani kendi uşaklarına... Bana kalsa, bän söleyim, kimin kızları bunnar? Bunnar iki kızkardaş. Kristovanın, Kristova, Aleksandra Afanasyevna Kristovanın kızları bunnar. Bana kalsa, burada ayledän gider, bir derindän gider bu duygu. Da analar bölä karar vermiş, ani biz yabancılıkta olsak ta, aşırıda olsak ta, biz uşaklarımızlan ana dilini onnara verecez. Da uşaklar şindi, Daricik üç dildä lafeder. Hem ukrainca, hem gagauzça, hem dä inglizçä lafeder. Ama, Gül hocam, burada lääzım nışannamaa kızların anasını da. Ne kadar Aleksandra Afanasyevna uygun sevdiräbilmiş ana dilini uşaklarına. Şüpesiz, oradan başlêêr. Ani onnar da kendi uşaklarına, elbetki, bu sevgiyi vererlär. Bän bunu her erdä deerim, her erdä yazêrım da deerim dä, açan yazêrım, bän deerim, ani bu onnarın uşakların maalisinä. Uşaklar çok serbest lafederlär gagauz dilindä. Sora taa bir örnek var, nasıl bölä ekleyelim buraya. Kazayaklı aylemiz, Kılçık aylesi. Onnarda uşaklar aşırılıkta duudu. Onnar ilkin, onnar Rusiyada yaşadı. İlkin Kazanda yaşadılar, sora da Moskvada yaşadılar. Döndülär uşaklar, gagauzça lafederlär. Ama şindi bilersiniz mi, anası ne dedi? Uşaklar, dedi, şkolada bozulêrlar. uşakların dili rusçaya kayêr. Uşaklar biri-birinnän ailedä kimär kerä var nasıl rusça lafetsinnär, deer. Biz, deer, onnarı durgudêrız, deeriz, ani kapu önünä girdiniz mi, rusça bitti, salt gagauzça lafederiz. Ani bakın, önemli olan sıkı durmaa bu durumda, ailedä. Poziţiya lääzım sıkı tutmaa. Uşak rusça sana avtomatik var nasıl rusça sölesin anaya, ana lääzım gagauzça cuvap versin. Uymasın ona ya da boba. Da te o sıkı durunca poziţiyada, te o zaman olacek. Taa bir ailemiz var bizim. Alla Büükün ailesi. Alla Büükün ailesi, anası, bobası küçüünnän lafederlär gagauzça. Büügünnän rusça, gagauzça karışık, ama küçüünnän hiç rusça lafetmeerlär. O uşak büün rusça da biler, düz avada da oynêêr, gagauzça lafeder raat, moldovanca da bir yıl gitti moldovan şkolasına, ama şindi sanêrım almışlar onu başka şkolaya. Bän sanêrım, ani ne kadar çok dil uşak bilecek, o kadar o islää olacek. Düümük için sordum sizä. O düümük hep o kadar sıkı mı? O dil kapanması düümü 5 yıl öncä hem şindiki durumda angı uurda bulunêr? Çözebildiniz mi? Durum diişer mi? Yoksa Bana kalsa hep erindä stabil, stabil durêr bana kalsa. Deyim, ani bölä bir uyanma, bän her kerä analar açan gelerlär, uşaklarını getirerlär, bän analarlan lafederim. Onnara hem hepsinin karşısında danışêrım, hem dä ayırıca olarak da onnarlan lafederim. Annêêrlar gibi, ama bakêrsın, kenara çekilmiş uşaana rusça deer. O zaman, inanın ki, düşünersin, olêr mı fayda, olmêêr mı fayda. Baaşış o bişey diil. Ama önemli olan o analar, bobalar annasınnar, ani ne için biz toplanêrız, ne için biz buradayız. Bu şafkı ilerletsinnär ötää dooru da, analar uşaklarına ötää dooru da versinnär. Taa bir aylä, Angela aylesi, artık hepsi tanıyêr Angela aylesini Haydardan. Orada da rusça ayledä hiç geçmeer. Orada ayledä tokattan girildi mi, biter. Rusça biter, çekeder salt gagauzça. Orada da çok sıkı durêrlar, ana da, boba da. Çok interes. Yani bu, bölä aylelerin bizim, bu aylelär ne kadar çok zeedelenärsä, o zaman bizim gagauz dilimizi bilän uşakların sayısı da, lafedän uşakların sayısı da zeedelenecek. Angela aylesini siz örnää getirdiniz dä, yok nicä bän nışannamayım, ani Angelilerin büük kızçaazı Mariana. O lafeder gagauzça ilktän. Elbetki. İlk nomerdän te 5 yıl sıra var. O 5 yıl geler, bu kerä artık musaafir gibi geldi. Musaafir gibi, ama Mariananın dili angı uurda acaba? Mariana raat lafeder, haydarlılar gibi lafeder, kendi dialektindä lafeder. Bän her kerä deerim ki, brakın literatura dilini şkolaya, siz lafedin te nasıl siz lafedersiniz dildä, ayledä, o dili ilerledin. O küçücüü dä 2 yaşında, o da çıtır-pıtır, o da o türlü lafeder. Kakuylan ikisi mutlaka gagauzça lafederlär. Ani demäk, Mariana okula gider şansora, onun dili okulun baskısına uyamadı, diil mi? Nasıl uyamadı? Okul rusçası, okul rusçasının Ama uşakta var, bakın, bölä bir problema da var. Uşak havezmiş lafetmää rus dilindä. Bak, bölä dä iş var. Bölä bir problema da var. Uşak taa çok çekiler rusça lafedennerin yanına. Beki taa kolay mı? Yok, bän sanmêêrım. Bana kalsa, rusçasını ilerletmää çalışêr. Ama o pek islää rusça lafeder. Ondan başka rumunca da islää. Kaavi gider bu kızçaaz. Üç dildä dä gider pek kaavi. Sanêrım, ani islää olacek. Kaybetmeyecek hiçbir şey uşak, üç dilli gidecek o uşak. Bän isteerim, ani bütün uşaklar gitsin üç-dört dilli. Onnar küçücükkän ne kadar dil verecez, o kadar onnar taa... Taa zengin olacek. Dooru, taa ilerleyeceklär. Güllü hanım, bu yıl seftä yarışmak halklararası uuruna çıktı. İsteerim bunun için dä annadasınız bizä. Bu yıl dooru. Bu yıl "Lafet gagauzça" halklararası uura çıktı. Şindi deyeceniz, acaba başka erdä dä gagauzlar var da onnarın içindä dä mi yaptınız? Bizdä gagauzlar var Ukraynada, ama biz o Ukrayna gagauzlarını alêrız bizä. Onnar da geldilär ödüllemää. İki Ukrayna uşacıımız da katıldılar. Onnarın da baaşışlarını verdik. Biri Dmitrovkadandı, öbürücüü dä Kurçudandı. İki uşacıımız katıldı. Ama bu yıl halklararası dedik. Halklararası "Türkçe söyle" dedik biz bunun adını. "Türkçe söyle". Neçin "Türkçe söyle" dedik? Türkçe derkän annamayın турецкий gibi. Bu говори по-тюркски gibi. Herkezin kendi dili, o onun türkçesi sayılêr. Deyelim, Bizä bu yıl kim katıldı? Karaçay-Balkarlar katıldı. Rusiyada yaşayan beş toplum katıldı deyelim. Hem dä gagauzlar, biz buradan. Karaçay-Balkar türkleri katıldı, Kumuk türkleri katıldı, Yakutiya türkleri katıldı, Tümen tatarları katıldı Sibirdän, hem dä taa bir halk katıldı, Kırım tatarları katıldı. Kırım tatarları katıldı. Toplam 85 uşak katıldı bu yıl Türkçä söleyä. Türkçä sölä. Elbetki, kumuklar adını koymuşlar Kumukça sölä. Kırım tatarca demiş, Kırım tatarca sölä demiş. Onnarın herkez kendi dilindä adlandırmış bu akţiyayı. Da 85 uşak ödül aldı. Ama siz onnara nesoy çıktınız, nesoy bulabildiniz siz bu uşakları? Nasıl bulduk? Var grupanız mı, internet bağlantıları mı, tanıdıklarınız mı? Tanıdıklarımızın, bän ilkindä yaptım, 9-10 topluluk orayı topladım. Bir WhatsApp grupası yaptım, aktiv insannarı bulmaa çalıştım. 9-10 kişi vardı aktiv insan. Te, onnar 9-10 kişiyi bän teklif ettim katılsınnar. Ama te beş toplum katıldı, öbürleri katılamadı. Hakaslar dedilär ki, bizimkilär lafedämeer. Biz çekeriz kendimizi geeri, bizdä küçük uşak lafedän yok. Şorlar dedilär, şor türkleri dedilär ki, biz dä lafedämeeriz. Bizim dildä 400-500 kişi kaldı. Uşaklar bizim dildä lafetmeerlär. Sora iki halk çekti kendini geeri. Öbür halklardan haber gelmedi. Deyelim, tek Rumıniya türklerini, tatarlarını ekledik. Bulgaristan türklerini ekledik. Onnar da istedik bizimnän olsunnar. Onnardan ses gelmedi. Onnar bulamadılar, yapamadılar. Bän bilmeerim neçin. Beki uşak bulamadılar, beki başka işleri var, beki o liderleri biz dooru liderleri bulamadık. Da te bölä bizim proektimiz bitti. Da biz sponsor bulduk. Da o 85 uşaa ödüllär aldık. Elbetki, herbir lider kendi alêr ödülleri. Bizim sponsorumuz Türkiyedändi. Gümüşova belediyesindän, Gümüşova belediyesi, Kenan bey, hem dä onun yardımcısı Erkan bey, hem dä, elbetki, bu sponsorları bulan Ali İnan hocamız var. O da uzun zaman üüretim müdürlüündä Türkiyedä işlemiş bir hocamız. Onun yardımınnan biz bulduk Gümüşova belediyesini. Buluştuk deyelim onnarlan. Da onnar kayıllık verdilär sponsorluk etmää Söylä Türkçeyä. Hepsinä. O 85 uşaa para yolladık liderlerä. Da liderlär kendileri paraları aldılar. Da şindi hepsinä paralar etişti, bilerim. Bilersiniz, çok zor yollamaa para Rusiyaya. Büük harçlarlan yolladık o paraları. Ama nasıl nicä yolladık, bitti. İlk biz yaptık kutlamayı. Şindi sırada Kırım tatarları var, bu yakınnarda yapacak. Artık kumukların günü belli. Karaçay-Balkarların günü ayın bitkisindä olacek. Da te onnar da yollayacaklar kendi portretlerini, videolarını da. Biz görecez, nasıl geçti Rusiyada az sayılı halkların, az sayılı türk halklarının Türkçä söylä yortusu. Güllü hanım, yok nicä sormayım bir soruşu. Bän bilerim, ani mutlaka o halkları, o türk halklarını, angılarını siz sıraladınız, angıları yaşêêrlar Rusiyada, o devletlerdä var gagauzlar, yaşayan gagauzlar. Onnarın arasında danışmaklar oradan gagauzça oldu mu acaba? Yakutiyada 100% var gagauzlar, Tümendä 100% var gagauzlar. Var mı onnarın kolaylıkları, ne bileyim? Biz çıkamêêrız, biz çıkamêêrız onnara. Baalantı yok. Baalantımız yok onnarlan. Keşke onnar da katılabilseydi. Belki dä onnarın içindän dä lafedennär var. Çünkü bak, görersiniz, ani yabancılıkta, aşırılıkta yaşayan gagauzlar annêêrlar gagauz dilinin kıymetini. Bakın, bu herzaman aşırılıkta olêr. Biz burada kalpak altında gibi. Biz bunu görmeeriz. Ama aşırıya çıkınca o ana-boba görer, ani orada yaşayan, deyelim, bir azerbaycan aylesi ayledä azerbaycan dilini kullanêr. Orada yaşayan bir kazak aylesi kazak dilini kullanêr o Rusiyada, o bölgedä. Beki bizimkilär dä onu görüp deerlär, biz neçin kullanmêêrız? İnanın ki, bunu çok kişilär, gagauzlar, ya aşırılıkta yaşayan gagauzlar bunu denedilär. Bän bunu bilerim. Çünkü darsıklık yabancılıkta çok büük. Orada gagauz dilinin kıymeti başlanılêr annamaa, onnar başlêêrlar annamaa bizim dilimizin kıymetini. Dil sade dilimizin, ama lafederlär mi, lafedebilerlär mi? O artık anaya-bobaya kalmış. Eer onnarın içindä bölä bir istek varsa, ki benim uşaam benim dädumun, benim anamın, bobamın dilini lääzım bilsin, ölä ana-boba deersä, ozaman var nasıl bu işi ilerletsinnär. Lafet gagauzça 6 olacek mı? Lafet gagauzça 6, bakalım, beki bir yıl ara verecez. Bän ölä bir şey düşünerim, bir yıl ara verelim dä tazä uşaklar gelsin, eni uşaklar gelsin. Bölä düşünerim, ama bakalım, beki dä atlatmayacez. Beki dä yapacez. Güllü hocam, bän isteerim sölemää, bu yıl çıkêr Guguşçuk derginin yubiley nomeri. Dooru. Bunun için isteerim bir-iki laf. 20-nci nomerimiz pek yakında. Biz şindi onu çekettik toplamaa. Şindi bizim 19-uncu nomerimiz tipografiyada, o bu afta gelecek, daadılacek, şkolalara gidecek. Bän sanêrım, ani 18-i hem 19-u artık aldılar şkolalar, kablettilär. O 19-u taa kabletmedilär, kabledeceklär. 18-i aldılar, düşünerim, ani. 20-nciyi artık başladık toplamaa. 20-nci nomer bir sürpriz nomer olacek. Kalsın sürpriz bizä, bän sanêrım, ani meraklı olacek hepsi için bu nomer. Tipardan çıktıynan mutlaka gösterecez hem açıklayacez. Olsun, yapacez. Bän sanêrım, ani olacek, meraklı olacek hepsinä. Çünkü 20-nci nomeri bir özäl nomer isteeriz çıkarmaa, o 20-nci nomeri. Güllü hanım, programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama bän mutlaka sizin dilekleriniz gagauz aylelerinä isteerim ötsünnär bu studiyadan. Bän her kerä söleerim, genä dä tekrarlayacam, bän üşenmeyecäm tekrarlamaa bu lafları. Herbir ana-boba, gagauz ana-boba lääzım bilsin, ani gagauz dili o bizim ruhumuzda olan bir dildir. Bizim kanımızda akan bir gendir. Biz o geni, biz o dili yok nasıl bualım. Biz o uşakları diil lääzım sakatlayalım. O uşak lafedecek rus dilindä, çünkü bizim şkolalar rus dilindä. Ama ancak ayledä uşak var nasıl üürensin gagauz dilini. Şkola yapamayacek bu işi. Şkola ne kadar da çalışsa, şkola üüredecek, ama sanki yabancı dildä yabancı dilli uşaa, rus dilli uşaa üüredecek gagauzça. Orada olacek akţent. Ama açan siz taa uşaan körpeliindän lafedeceniz o uşaklan gagauz dilindä, inanın, sizin uşaanız özäl uşak olacek. Onun eri mutlaka olacek Gagauziyada. Diil sade Gagauziyada, 180 milyonluk bir cümnedä. Te nasıl bizim Leo Raynerlän Daricik Kongaşçıktan. Te nasıl bizim Haydardan Maryanaylan Milaniyamız. Te nasıl Kazayaktan bizim Sevinnän Arif. Te nasıl Çernioglu Demir. Bu uşaklar diil çok. Ne yazık ki diil çok. Ama onnar artık tanınêr. Ona görä yapın ölä, ani sizin uşaanız özäl olsun. Sizin uşaanız iki dildä lafetsin. Bu çok önemli. Saa olunuz, hocam. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak oldu filologiya bilgileri doktoru hem Miras cümnä kurumun öndercisi Güllü Karanfil. Açıkladık büün Lafet gagauzça 5 yarışmanın çıkışlarını hem ne mutlu insannara, angıları saymêêrlar kendi zaametlerini hem kuvedini da savaşêrlar kendi kuvedinä görä ilerletmää bölä olayları, bölä yarışmakları, ani gagauz dilindä lafedän uşakların sayısı zeedelensin hem gagauz dilinä kıymet verän aylelerin sayısı taa çok Gagauziyada olsun. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.